Folk music composition and kü are heritage of the nations. The sounds of the great steppe are different instruments and melodious compositions. The great and mysterious music is on the program. The sounds of the great steppe. Bilateral relationships between the countries are very strong, and Kyrgyz and Kazakhs are very close in terms of language, culture, religion, and art. Since ancient times, we are close relatives with the Kyrgyz. Therefore, we have similarities in our art and culture. As we know, for Kazakhs of the south regions, Jitisu, the Kyrgyz song compositions, are close with melodies and rhythm. Kyrgyz song compositions structure resemble the Jir Terme compositions of Suinbai, Jambul, and Kaban Jirau as well. The kü compositions of Kyrgyz nations who settled in the south side of Alatau are not similar to Kazakh compositions, but the melody is playful with a fast rhythm. In general, Kyrgyz songs are close to Kazakh people. Jambul region is located near the border with Kyrgyzstan, and the Kyrgyz song compositions are close to my heart. I was born in Mirke, that's why Kyrgyz songs are close to me. If we talk about Kyrgyz songs, they are similar to our Jitisu song compositions. Their songs are lyrical and what is close to our soul and are melodious. The singularity of Kyrgyz songs is they are similar with Jitisu song compositions. Their melodies are lyrical, and you should not sing the songs in a high diapason. Не жақсын айтатын болсақ, оны мен таспадан үйрендім. Бұлай тікелей емес, Роза Манованың өзінің орындауында да. I learned the song What Is Good from the tape recorder. Probably you heard it with Rosa Amanova singing. She's a singer of Kyrgyzstan, but I have not seen her or got acquainted with her. I usually sing Kyrgyz folk compositions, and one of them is Sarayoy song. As Kyrgyz songs are close to my heart, sometimes people ask my nationality and they thought as I'm a Kyrgyz. However, I love melodies of Kyrgyz song compositions, and they seem as they are written for my voice. Saryoy is a name of a region. There is a place, Saryoy, near the Issyk Lake. Kyrgyz people who live there wrote this folk song. They titled it for themselves as Yel Yeri. Қырғыздың қалығаны, елірі деп айтады өздері. Саройдың ғана салқыны тосынан, сағынған ғана учатей сосынан, санағы ғана қалыбай іздесем, қантейін табылбай қойғын
қантейін кір албай қойғоны ой ордумда салқынды ғана жерге қайсар ойғы сағынған ғана келеді қонбойғы зарлантып қана менің ай қойғыншы қантейін саралаш болсоң ой бол ой қантейін саралаш болсоң ой бол ой Komuz is a national instrument of the Kyrgyz as the Kazakh dombra instrument. The komuz is generally made from a single piece of wood, usually an apricot or juniper, and has 3 strings traditionally made out of guts and often from fishing line in modern times. In the most common tunings, the middle string is the highest in pitch. The sounds of the instrument is similar to the sherter. The chord and tuning peg of the komuz instrument is close to the sherter instrument. When we pronounce the word Kazakh, the dombra will come to our mind. There is no Kazakh without a dombra. I learned playing the komuz instrument as our country is in the neighborhood with Kyrgyzstan, and I have a lot of Kyrgyz singer friends. I learned to play on the komuz instrument from them in Kyrgyzstan. Assalamualaikum мәті дәурен басыңнан әлі көтер осы дәурен үстінен жеті судың аттай желген құрылым бет аман болсың жалғыз сәулем болады әлде қандай қатер қауіп шығылдым әулетіңе есім ауып болғанда сен ақсұң қармен бір торғай қоя бер не болады ай маған шауып мәтеке болып тұрсың заманыңда қызыл тіл сөйлеп қалған амалың бол болғанда сен қаранармен бір шабын не болар маған деген бір тартады-ау Onal Azamatova was born in the Jambul region. She is a folk singer. Since her childhood, Onal learned by heart the Jitisu song compositions. The musicians of ancient times received their knowledge from the steppe school. Onal Azamatova also kept this tradition. She mastered singing skills from singers and musicians. The singularity of the steppe school is they learnt the songs by heart without any notes. That's why singers from regions and villages sing folk songs of the folk composers in a high level, as they could feel it with their heart. And these listeners usually do not divide compositions to the region or school. Дала мектебі деген сол тау, тас, өзен, су, дала.
When we say the steppe school, we have a thought about stones, mountains, rivers, lakes, and the steppe. The compositions were written there and learnt in the mountains. I haven't received special education in music. I applied to the music conservatory, but there were some reasons that made me leave the conservatory. However, I heard from my teachers as my voice, like the sounds of the steppe. I have never studied in a special music school, and I can sing in the way that I like. Since my childhood, I listened to the songs and music from TV and radio that stayed in my ears for a very long time. Радиодан, телевизордан көріп жүріп, сол әндер құлаққа сіңіп қалған. Мен келем тау ішінде түнделетіп, тау тасты күңірентіп өлеңдетіп, астымдай ақ боз атым сылаң қағып келеді-ау құлақтарын елеңдетіп, ақ боз атым тұлпарым шалқыған көңіл сұңқарым, көкірек кере жұттым мен ауаның жазғы жопарым. Ақ сөмбіл шаш, тәттай сөзің, қара көзің, білгейсің келгенімдай жалғыз өзің. Ән салдым есеп майды, баяулатып, ырғалтып, шырқап, толқып, жаяулатып, толқындай мұң құбылған әнімді естіп, тыңдарсың кірпік қақпай ояу жатып. Ақ боз атым қояндай, еркелеп басар аяңдай, тербеді даусым ауаны, дыңылдап қалқып баяулай. Ақ сүмбіл шаш, тәттай сөзің, қара көзің, білгейсің келгенімдай жалғыз өзің. Білгейсің келгенімдай жалғыз өзің. Білгейсің келгенімдай жалғыз өзің. Сәкен Сейфуллиннің тау ішінде әнін мен сол мектеп қабырғасынан бастап орындап келемін. Saken Seyfullin's In the Mountains song composition I sung since school years. If I studied at the Music Academy, I probably would have completed the Arka Music School. In general, the song compositions of Arka are close to my heart. They are songs that will show advantage of singing. I think this is one of those compositions. Сол әндердің бірі деймін.
қалған дүние барасың бай қызыл жар семейдай жатсам ұйқым келмейді ой сыбызғыдай сызылтқан айқын қайран даусым қара жердің астындай қаларсың ба қызыл жар семейдай жатсам ұйқым келмейді ой қызыл жар семейдай дәуренекі келмейді ой қалғандері The folk song compositions are widespread among our musicians. They were written in ancient times by our great steppe composers. They were sung by singers in some events, concerts and festivals as well. We do not need a special school for folk compositions, as folk songs can be sung with the talent of the singer. Perhaps therefore folk compositions are close to the nation. Each singer feels the song and will perform it in their own singular way. There are different folk songs which are joyful, sad, or full of yearning. Атағандым ғазиз ақын бала жастан әнші жоқ қарөткелде менен асқаны жүйрікті жорға мінебей жетеледім көңілім қалған емес қиғаш қастан әй әридәдім оу әридім Өттің жалыған ау кештім сайран жастықтың әсерінен қалдым қайран әй әридәдім оу әридім Файзолла әкем атау ғазиз атым демесең шалағазық арғыз атым желсіздің бір-ек ауыз үй арқасында 300-дің таныс еттім аза матын әй әридәдім оу әридім Өттің жалыған ау кештім сайран жастықтың әсерінен қалдым қайран әй әридәдім оу әридім анамнан үйрендім көбіне менің анам жақсы әнші I've learned folk song compositions from my mother. She's a great singer, and she always sang songs. We learned from her everything. Sometimes we searched for some songs. When we heard a song, we wrote it and learnt it as well. Those times we had a tape recorder where we recorded songs on the tape. I have personal books where I wrote songs and kept them, and I wrote all songs which are in my repertoire. репертуарымдағы өлеңдердің бәрін соған басып жазып жүретін әдетім бар. Kazakhstan is rich in song, and these songs are imprinted the centuries-old history of the people, their hopes, their expectations, their grief and joy, and their thoughts and dreams. The songs sound everywhere in the endless Kazakh steppe, in noisy fairs and markets, in novels, in yurts and in free surroundings. A nomad's life was unthinkable without a song. The Q compositions are performed by Dombra and Kobuz instruments. The Q compositions genres are awakening a listener's 62 vessels owing to the musician. A mysterious Q and melodious song compositions are great music art since ancient times, and they're eternal melodies of the great steppe. Let the folk compositions sound eternal in our country.